Hmaisa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian nih a kan zaangfah i tuchun zong amah thangṭhat kho ding caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm tuk. Le zei dangdang cu ka chim ti lai lo. Tuchun caan ah hin i ruah ṭi hna si tiah ka duhmi cu tlangtar kan van tarmi kan nan hmuh i spiritual discipline ti si. Hi ka holh cun wingin yia sikan ti si. Lai holh cun thlarau lei dingrep thlarau lei sikan kan ti hnga i thlarau lei sikan timi hi nan thei bal theng lai ti ka zum lo. I kan pastor te le cawnpiaktu zong nih thlarau sikan phunphai an chim hi subject thar lo ti topic thar lo. Sinain Mirang cu spiritual discipline timi cu an rak ngeihnak a saupi cang, an rak chimnak a saupi cang i kannih tu hi thlarau lei sikan sikan ti poah han a muisam ha chia colh mi khi lo kan huam lo ci bak kha lo colh i zei si hmanh ah kan va huam le huam lo kan va ti khawh le khawh lo nak nakin zeidah a si timi khi a theology le zeidah a si timi kan theih kha a herh rua tiah ka ruah i cucaah cun hihi ka van i thim mi si le Bible carel ka duhmi cu binak ka rel lai i Timote kuat khat Timote cakuat pakhatnak dal li caang sarihnak kha si. Pathian he binak mu Pathian he aa tlakmi nunnak kha ngeih i zuam i zuam zungzal u. Pathian he aa tlakmi nunnak kha ngeih i zuam zungzal u. A lai holh tein mu Pathian he aa tlakmi nunnak kha ngeih i zuam zungzal u. A mirang caan ka rel hmanh la a mirang caan a fiang deuh. Discipline yourself for the purpose of godliness. Discipline yourself for the purpose of godliness ti si. Le cucaah cun hihi tuni ka van i thimmi si. Phundang i ka chim si ahcun Pathian kan pehtlaihnak ah hin maw Pathian thlarau lei spiritual journey timi thlarau lei nifatin kar kan hlannak ah hin kanmah duh paoh kanmah serem ning kanmah le manh caan kanmah le huam zong in Bawipa a pehtlaimi si loin sikan nei te Pathian a pehtlaimi si hi hi mah hi nih a kan cawnpiak duhmi si. Le Lai holh cun Pathian he aa tlakmi nunnak ngeih zuam zungzal a ti nain Amrang ta cun discipline yourself, nangmah le nangmah kha sikan ngei tein dingrep tein sikan ngei tein ning le cang tein maw ningcang tein Pathian kha maw pehtlaih zuam. Jesuh Khrih muisam na lawh khawh nakhnga, Jesuh Khrih he bantuk na si khawh ve nakhnga ding caah hin nangmah nangmah kha fak in train i tuah ti kha a kan chimh duhmi a si. A ruang cu Pathian hi ningcang te ummi a si. Pathian hi ningcang te ummi a si. Zeizong vialte a ser ah organize tein ning le cang te thil hi a ser i ningcang tein thil a kalpi, ningcang tein thil a zohmi a si. Khamhnak kong zong ningcang loin mi a khamhmi si lo Pathian hi. Evi le Adam zong khan nan ei nan thi le ti lio hna khan a ka bia ka let a timi pawl zong si lo. Ningcang tein a fapa a ṭumter i a fapa a thihter i zia Pathian si lo maw? Thihter theng hau ṭung lo. Zia ningcang lo zong zei paoh kan kham khawh ko ṭung. Amah cu biakhiak tu pei a si. A si lo. Ani cu a chimmi zong kha ningcang tein a zulmi a si. Judah mi pawl tuanbia kan zoh tik zongah hin Judah mi pawl tuanbia kan zoh tik zongah Biakam Hlun ah hin Pathian an thangṭhat tikah hin ningcang tein Pathian thangṭhatnak kha request requirement rak tuah hna, request rak tuah hna. Laileng nan ka pek tik zongah laileng paoh zong ka duh lo, cu bantuk thengmang. Tu nan ka pek tik zongah zei paoh zei bantuk tu paoh ka duh lo, cu bantuk tu hma deh khat zong a nei lomi cu bantuk thengmang kha bantuk thengmang a simi te lawng in nan ka ti la ti bantuk. Cun pulpit cung i nan chia tikah cu bantuk in meifar a tung cu zat cu um lai i cuticun biathlam pawl kha va rel lo tampi um la. Cu bantuk te cun nan ka thangṭhat la a ti i ningcang tein phun nan ka chim cun sikan ngei te i a ṭhu a dirmi Pathian a si. A biatu hna nih ningcang lopi sikan lopi kan biak tikah hin Bawipa ai nuam lai ti nan ruah men la. Sikan a ngeimi pa nih cun sikan nei lomi minung pawl kan ṭhut kan dir an kan zoh hna kan hua tuk cu. Nanmah zong si ko la, nupi le hna cheu kha sikan nan ngei ngang, va le hna sikan kan nei lo tak maw te maw duh pong kan ṭhut kan dir tak na kan hua tuk la. Na thil hin ka chiahnak tein chia ṭhan, na lak si le na laknak ah chia ṭhan. Kha kai ti duhmi cu kha khi idea pi kha van chim van langhter ta ka duh mi si. Kha tahchunhnak kan fiannak dingah bawmtu dingah a topic bawmtu dingah van chim ka duhmi um. Rawl ei. Rawl ei hi a ṭha. Kan paw caah a ṭha, kan thazaang caah a ṭha. Rawl ei hi a ṭha nain rawl ei zong hi ningcang tein ei a hau. Ningcang te i ei lo ahcun sikan nei te i rawl ei lo ahcun kan caah kam khat ah ṭhatnak a chuak nain kam khat ah chiatnak a chuahpi. Tahchunhnak ka chim lai. Rawl kan ei tik zong kan duhmi rawl paoh kha ei awk si lo. Kan duhmi paoh kha atu nan hei theih bantukin kan duhmi paoh kha sa ka duh ai pat cu bantuk sa ka duh ai pat ti lawng si lo i thazaang umnak ding ca ti sa kan ei piak a herh bantukin kan pum a ngandamnak ding ah ti si kan hna zong kan ṭam huam lo zong kan ding kan ei lengmang ve ha. Rawl ei cio cio hmanh ah hin a caan hman te ei kha a ṭha. Huam caan i ei lo. Cu khawh cun huam lo caan i ei lo, huam caan i ei. Zih duh le chun zongah kan nih pastor pawl maw a bikin kan nih hika i zung rian ṭuanmi le bang cu hi company rian ṭuanmi cu rawl ei caan te um le rawl nan rawl ei caan hmaan nan nan taksa zong ai dawh hi nan ngan zong a dam. Kan nih hi rawl ei caan a hmaan ti lo ko kan duh ah kan ei kan duh ah zan riah voi hnih hna kan i nawl hei ti bantuk kan um tikah kan paw hi nan nak na ṭhang deuh. Zeicahtiah kan ruah i caan a hmaan lo tuk tikah hin kan paw zong nanmah nakin a style lo deuh. Kan mui zong a rawk chin lengmang rua ka ti nanmah nakin. Le kai ti duhmi cu kan ruah i caan a hmaan lo tikah kan ciammai zong a ṭhi. Thau chia hei ti te hna kan ngeih khawh kan neihnak le a phunphun kan neihnak i ruah i hmaan lo te hna kha si. Cucun a caan caan ah kan nih hna siavan le kei hna he siang kaimi kan si i Zung kan kai pah hna lawi ti lo in siang kan lan la zan nazi hlei khat hna inn kan phan la kan bu hri cang zan hlei khat hna khim tak kan ei la kan ei dih le cang kan lo ko ihkhun cung kan kal la kan beh thei ti bantuk si tikah khan kan ti dum cu rawl ei cio cio hmanh khi ningcang te ei piak lo ahcun a caan hmaan te ei piak lo ahcun kan pum caah a ṭha rawl ei cu pawkhim kan tha um kan ti lio ah khin cu pawkhimnak nih a chuah a leng nih zeidah a va tuah a va chuahpi ve ti si ahcun taksa ngandam lonak ah a chuah ṭhiamṭhiam. Cun kha rawinak kong ah siseh ih caan ah tlawmpal tein van chim ta ning ih caan ih caan zong hi duh tik paoh i ih duh tik paoh i thawh ahcun chungkhur khar a ṭhimi tampi um. Ih caan a hmaan lo tikah thawh caan a hmaan ti lo. Thawh caan a hmaan lo tikah breakfast ei caan a hmaan ti lo. Breakfast ei caan hmaan lo tikah chuncha ei caan hmaan ti lo. Chuncha ei caan hmaan lo tikah zanriah ei caan hmaan ti lo. Zanriah ei caan hmaan ti lo tikah ih caan hmaan ti lo i chungkhur khar schedule vialte caan vialte kha a kan rawk viar. Cucaah ei caan le thawh caan le ih caan kan timi hmanh hi amah le a ningcang tein kan hman lo a si ahcun chungkhur khar ah tampi buainak maw hnahnawhnak a kan pek. Cun family discipline kan timi chungkhur khar zongah va le te, nupi le te, fale kan i zohkhenh ning kongah sikan kan ngeih lo tuk a si ahcun chungkhur khar ah a tlawm a tam si ko. Hnahnawhnak le buainak le rawhralnak a phunphun tampi a chuak. Kan fale te zong duhning in an ṭhang kho lo. Duhning in kan fale te zong duhning in sikan an neih ti lo tikah ningcang loin ṭhutdir. Fale te zan ah kan fanu kan fapa le zong leng ah an chuak i an duh tik poah an rak lawi. Duh le ṭim le khuamang hna an lawi. Hei ti bantuk a si tikah chungkhur khar a ṭha ti lo. Fanu fapa nunnak a ṭha ti lo. Cucaah cun na len zong a si ah zan nazi pakua hlan hrimhrim ah na lawi lai hei ti bantuk mu. Chungkhar pumhnak cu nazi cu cu tiang kan tuah lai ti bantuk mu. Zanri hin nazi pasarih in pariat karlak ah kan dihlak hmun khat ah kan ei ṭi lai hei ti bantuk mu. Thaithawh cu tin kan ei ṭi lai ti bantuk zarhpini pawl cu hmun khat te cu te kan um ṭi lai ti bantuk chungkhar i discipline sikan kan neih tikah hin chungkhur khar zong a ṭha ti kha nan fian mi si. Sianginn zong cu ṭhiamṭhiam si ko. Sianginn a sawng kan kai cio ah ih caan, thawh caan, cazoh caan, zunzun caan, ti bantuk kha caan kha caan ti a si kan ṭha tein a kan suai piak dih. Cucun atu rianṭuannak company zong a si. Rian nan ṭuan tikah cu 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 tuah ding, cu cu tuah ding, cu ah lawi ding kha kha tuah ding timi nazi pakhat ah cu cu zat cu na scan lai, cu zat right, cu zat tal cu na tling lai ti bantuk ah mu tampi um. Kha motor mong motor mong zong ah cucu um ṭhiamṭhiam. Motor na mongh tikah stop sign, yellow sign, rest ti bantuk um i traffic i a sen si ahcun a yellow sen na dir lai, a hring ah na kal lai, right turn cu ticun U turn na tuah lai timi sikan um dih. Ka langhter duhmi cu sikan hi a zulh a har. Sikan hi a zulh a har. Sikan hi a chim cu a nuam men lai nain a zulh a har nain aho ca dah ṭhat ti a si ahcun ningcang te sikan kan zulh khawh viar ahcun kanmah ca lawng te a si. A zul khomi zultu mipa kanmah ca lawng te si i kan zulh khawh lo tikah aho ca ṭhiamṭhiam dah a si ti ahcun kanmah ca ṭhiamṭhiam a si. Khakha sikan timi a tlangvuak a kal ning. Cucaah cun rampi pakhat a ṭha ma ṭha lo timi hi a chungah ningcang tein khua an sa ma an ṭhu an dir maw i hruainak zulhphung vialte sikan a ṭha maw timi nih lai tampi a rel. Sianginn pakhat zong cu ṭhiamṭhiam, chungkhur zong pakhat, pumpak zong cu ṭhiamṭhiam a si. Kha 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 nan fiannak ding ka chimmi si. Spiritual discipline timi thlarau lei sikan winging yiya sikan kan timi hi a sullam cu zeidah si ve kan ti si an pakhatnak Khrih muisam kan lawh khawhnak hnga ding caah a kan bawmtu a si maw? Khrih muisam kan lawh chin lengmang nak hnga, Thlarau ram i kar kan hlannak ah kan ṭhan chin lengmang nakhnga Khrih muisam bantuk dirhmun tiang kan phak khawh nakhnga ding caah thlarau lei sikan ka timi hi a kan bawmtu thil a si ee ti. Hika hin spiritual discipline for Christian life timi Donald White nih timi pa nih hin a ṭialmi cauk a si. Tu hi hihi ka rel dih ve i voi tampi ka rel ve i cu chungah cun zeimawzat kan ca bawmtu si lai tiah ka ruahmi tete tlawmpal share kan duh hna. Cun dang article tampi kan rel i cawn zong kan cawn cuahmah liomi subject a si i cu chung tein share kan duhmi hna si. Khrih muisam kan lawh chin lengmang nakhnga ding caah le kan thlarau nunnak taktak ah thukpi hram kan bunh khawh nakhnga ding caah thlarau sikan kan timi cu a kan bawmtu a si ti. A pahnihnak ah thlarau ah puitlingmi puitlingmi nutling patling dirhmun kan phak khawh nakhnga ding caah hi sikan hi a kan bawmtu a si a ti. A pathumnak cu thlarau ah thei a tlaimi zumtu Khrihfa thlarau ah thei a tlaimi zumtu kan si khawh nakhnga ding caah bawmtu a si. Kan thlarau nun ṭhannak ding ca zongah bawmtu a si. Pathian kha tam chinchin in kan hngalh i tam chinchin kan theih i kan nunnak experience a teh khawh nakhnga ding caah bawmtu a si ee a ti. Cun thawngṭha bia he i hlat loin gospel thawngṭha bia i hlat loin Pathian thawngṭha bia i ṭhen lo dingin kan nunnak ah naih tein Pathian bia he Pathian biatak chungah a kan luhpitu hi a si ee ti. Daithlang lo tein kan nunnak a kan tuahtu zong hi atu sikan kan timi cu a si ti. Nihin vawlei ah American ah kumpi kum 20 kum 30 kum 40 50 60 70 Khrihfa a si cang nain nihin ni tiang thei a tlai lomi nihin ni tiang an Khrihfa an nunnak ah a puitling kho lomi zumtu nihin ni tiang an nunnak ah Khrih muisam a lo a lo lomi mu Khrih cancan an Khrihfa an sinak in Jesuh Khrih muisam an lawh khawh peng lonak a ruang cu spiritual journey thlarau ram kar lan hlannak ah sikan an ngei lo sikan an ngei lo caah cu bantuk dirhmun i an dir pengnak cu a si ti. Kha Pathian cu nan zum dih ko, kan zum dih ko, a hrin ṭhan dihmi ka si tiah ai timi lawng te kan si i kan dihlak kan si ko lai ti zong ka zumh. Asinain zei ruangah dah kan hrin ṭhan dih ko ṭung nain zei ruangah dah kan ṭhan khawh lo, zei ruangah dah pui kan tlin khawh lo, zei ruangah dah Khrih muisam cu kan lawh khawh ne lo, zei ruangah dah hi dirhmun ah hi thlennak ngaingai kum chiar te kum khat hnu kum khat peng kan i pum peng nain hi dirhmun peng ah kan dir ti si ahcun thlarau lei ah sikan kan ngeih lo caah thlarau le spiritual discipline kan ngeih lo caah hin kan nun a ṭhan khawh lonak, a puitlin khawh lonak, Khrih muisam kan lawh khawh lonak le biatak chung i kan pil khawh lonak le hi dirhmun i kan dir pengnak he sikan kan ngeih lo caah a si ti kha hi ca caṭialtu pa nih fak ngai a langhtermi a si ti kha langhter ka duh mi si. Spiritual discipline ka ti an pahnih in ai ṭhen i hi te he a biapi tuk. Pakhatnak cu pumpak, pumpak. Pahnihnak cu mipi he amah nih cun hi hi a hman personal and interpersonal spiritual discipline tiah hman e cucu zeidah si kan ti si ahcun Pathian lei kap i ṭhannak ding le Khrih muisam lawhnak ding spiritual discipline ahcun ti pumpak in nangmah le Pathian naa pehtlaihnak kha a pakhatnak a si ti pumpak le Pathian naa pehtlaihnak kha amaru khattalei ah pakhat hi ka lei hi pakhat cu a si ti zeitluk hmanh in a cheu cu ti Zarhpini pum cu nan fel ngai. Mibu lak i cawlcangh cu nan huam ngai. A bu thlacam ah nan fel. Chung zarhpini pum nan fel. Sang pum nan fel. Christmas pum nan fel. Kumthar pum nan fel. Crusade camping um poah ahcun hechet nan chuak cawnpiaknak ah nan chuak nain nanmah ah pumpak in Pathian i pehtlaihnak um lo ti. Zingka te nanmah tho in Pathian he i pehtlaihnak, nangmah tein Bible rel venak, nangmah tein thlacam venak, nangmah tein Pathian he pumpak i pehtlaihnak kha nan ngei lo caah nan nun a ṭhan khawh lonak hi dirhmun nan dir pengnak hi pumpak personal Pathian he i pehtlaihnak nan ngeih lo sikan nan ngei lo caah a si ee ti. Ka ruah a hmaan tuk tiah ka ruah. Khattelei kap a chim ṭhanmi cu a cheukhat cu pumpak lawng nan fel i mipi lei kap he a bu in Pathian thangṭhatṭinak ah le a bu in thlacamṭinak, a bu in Bawipa thangṭhatnak i atu bantuk rak ratnak, a bu i cawnpiaknak i rak ngaih venak, a bu i ṭhutdirnak ah tha nan pe ve lo. Kai manh lo nan ti maw? A ruang tampi ruang nan ti maw? Cu ruangah cun nan ṭhan khawh lonak a si. Cu can thlarau ṭhannak ding ah hin kap khat lawng har in a ngah lo, kap hnih, kap hnih har a hau ti. Nangmah pumpak hrimhrim in Pathian naa pehtlaihnak kha a har i a zum ve i cun mibu he Pathian thangṭhatnak i na har ve na zum lawnglawng ah khan na thlarau nunnak cu puitling taktakmi le a thei a tlai khomi nun ah a ṭhang ee. Khrihfa tampi nih hin an ti tawn cu Pathian he kan i pehtlaihnak ah tlangbawi kan herh ti lo, aho kan herh ti lo e. Churchless ti an auh hna e. Khrihfabu zong ah member lak ka hau ti lo. Keimah tein online sermon ṭha ṭha ka ngai kho. Keimah tein a herh le online zong thawhlawm ka thawh khawh. Khrihfabu member ka herh lo, BPCD va tlonlen ka herh lo. Keimah tein Pathian kaa pehtlaihnak a za ko ti an ti tawn te. Cu bantuk a timi paohpaoh thlarau ah a ṭhangmi thei a tlaimi an si lo ti si. Ideology ruahnak sawsawh lawng si. Zeicahtiah Pathian nih minung a kan ser ahhin ahohmanh nih mah lawng um kho ding a rak kan sermi kan si lo. Pathian nih Khrihfabu a ser zong ahhin kan dihlak kan thazaang vialte ka fu nih tom dih cikcek i mah cu chung a chuakmi ṭhawnnak cun vawlei cung pumpuluk ah sunpar lianhngannak langhter ding ahhin Pathian nih a kan duhmi si. Hebrew cauk nih cucaah cun ku le ka nau hna minung tampi nih minung cheukhat nih cun pumh hi daithlang in i pum lo lengmang a herh lo ti zong tel hmanh hna sehla kan nih cu i forh chin lengmang ko hna sih. Zeicahtiah Bawipa ni a nai tuk cang ee. Pum hi a bu in Pathian thangṭhat le cawlcang hi a cheu nih cun soi hmanh hna sehla kan nih a si lo thazaang pe chin lengmang ko hna sih. Zeicahtiah Khrihfa mui kan nunnak taktak ahcun hi tel lo hin ṭhan khawh a si lo. Hi tel lo zong ṭhan khawh a si lo. A pahnih te a ṭhan lawnglawng ah sikan nei tein a pahnih ning i karal han ṭi lawnglawng ah hin Khrihfa kan lamthluan hi a ṭhawng thei a tlai i a puitling i Khrih muisam dirhmun ah a kan phaktertu a si ti. Kha a pahnihnak van langhter ṭhan ka duhmi cu zei a si? Spiritual discipline are activities, not attitudes. Maw? Spiritual discipline kan timi thlarau lei he aa pehtlaimi sikan kan timi cu e cawlcanghnak a si te. Nuncan ziaza kan i chuahpimi nuncan ziaza sala. A cheukhat kan nu le kan pa cu nan minung sinak nan pi nan pu in maw nan minung sunak nan chungkhur khar sinak mi fel bak nan um. Lih pakhat chimnak ding lih chimnak cha cu no namte zong ka sawh ko hna si ti bak hi lih chim a duh lo bak mi nan um. Cheukhat cu sadah la kunya la kuak a rim hrim a celh lomi nan um. A rim van thei ahhin cun chung chung lei zong ai lek viar ding phun khin nunnak nih a celh lomi khi nan um. A cheukhat cu biaporh tuktak zong a duh bak lomi nan um ve. Cheukhat cu caan hmaan te hi ṭhut dir mi khi nan um. Ya minute pakhat he luan cang hi ti biatak te a buai kho ding khi nan um. Catluk cun a dingmi le a felmi te kha nan rak um ve. Nan nu hrinnak mu nan rak i chuahpi mi nan ziaza kha rak si ve. Silole nan ṭhannak background ruangah a si. Khakha khati nan si ruangah khan nan thlarau tinak a si lo ti nan fiang maw? Sadah na sadah rim na celh lo in na hmawm lo ruangah kunya rim na celh lo ruangah na ei lo ruangah zuding zurim na celh lo i zu na din lo ruang i mah khak ruang khan maw kei cu mi zuding lo sadah hmawm lo kunya ei lo te miding mi fel te ka si ti ruat hlah. Thlarau le na ṭhawng tinak a si lo kha kha nai chuahpi mi nan zia na za se ka ka zum lo tu zong nan si ve ko cu. Zum lo tu zong kha celh lo men tor ko. Cucaah cun na minung sinak na din ruangah, na fel ruangah, zumh awk na tlak ruangah, tangka kong ah na ding tuk ruangah, a caan na ṭih tuk ruangah khan na thlarau bik tinak a si lo. Na thlarau nu na ṭhawng tinak zong a si lo. Pathian muisam na lo tinak zong a si lo. Cucan spiritual discipline kan timi cu activities a si, practice a si. Maw practice nifatin te nunnak i tuah pengmi i zuam peng i cawn peng i nifatin te nunnak i cawlcanghpi pengmi khi a si te. Cucaah na nunnak ah zeitluk in dah commitment na ngeih i sehchih nun na ngeih. Thla na cam ding si le tahchunhnak ah thil pakhat khat a si zong si le zei si hmanh ah zei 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 tahchunhnak ah phunphun um hmanh seh law cu vialte cu zeitluk in dah commitment ngei tein i sehchih bu tein nifatin te kar na hlanpi na cawlcanghpi timi kha na ca e thlarau lei sikan cu a si e. Voikhat ah coach vai khi bawlung bawlung ni piah ka ti hnga maw ni piah pa khi bawlung ni piah pa um i ni piah rian cu zeidah si kan ti si ahcun ni piah rian cu bawlung tama pawl nih maw bawlung tama pawl nih tei an duh tukmi an i timhmi cu anmah he a chuih ṭi dingmi Man U hi siseh Man U he kan chuih lai ti siseh law Man U tei i pakhatnak laksawng lak World Cup i pakhatnak laksawng lak kha bawlung chuihmi pawl i an saduhthah le an timhmi cu a si. Nipi a rian cu an i timhmi pakhatnak an lak khawhnak hnga ding caah bawlung tama pawl ṭha te i chimh cawnpiak i sikan ngei te i hruai a si. Kha sikan kha bawlung tama a simi paoh nih cun an duh lo, an huam lo. Zingka tuan te cu zat in na tho lai, cu zat in exercise nan tuah lai, nan tli lai, nan tek lai, cutin nan um lai, cucu na ei lai lo, cutin na ding lai lo, na nupi sin zong ah na riak lai lo, final ni te hna nan nupi sin zong nan um kho lai lo, nungak sin zong nan um kho lai lo, ti bantuk ah phunphun sikan a um i kha sikan vialte kha bawlung a chuihtu nih cun an huam lo. Asinain bawlung a chuihmi vialte nih teinak an hmuhnak hnga ding caah cun sikan i ṭha te training rak pek kha teinak an hmuhnak ca dingah a rak si. Khrihfa kan nunnak zongah zalong tak i nun hi kan huammi a si. Kan duhmi si a nuam zong a nuam. Sinain teinak kan hmuh khawh lonak a ruang cu zalong tuk in Bawipa he kan i pehtlaih caah a si. Khrihfa mi hna nih teinak taktak kan hmuhnak hnga ding caah cun zalong si loin sikan nei tein ning le cang tein Bawipa he kan i pehtlaih tikah a har men lai, a tuah zong a ol lai lo nain a donghnak ah cun teinak kan hmuhnak a si, teinak bawmtu a si ti kha chim ka duhmi si. Kha cu he aa pehtlaimi spiritual discipline ah phun nga an langhter i cu phun nga te cu ka van chim tuah lai. Pakhatnak, Bible relnak ah sikan na ngeih a hau. America ram i research tuahmi cauk nih hika a langhtermi cauk ahcun America nih Khrihfa nichiar Khrihfa zakhat si si mu te ah America ram Khrihfa zakhat kan si. Hi America Khrihfa zakhat ai timi ah hin minung palhei khat lawng bak nih nifatin Bible an rel ti seh a rel lawng mu. Nifatin minung palhei khat lawng nih Bible an rel ti. Zakhat ah minung palhei khat lawng lawng nih Bible an rel ti. Kan nih thongthum kan um i thongthum ah nifatin te Bible a relmi he pakhat maw kan si lai ma pahnih ma pakul ma zakhat ma zahnih ma thongkhat ma ka thei lo. Research kan tuah ve mi ai tel lo le. Sihmanhsehlaw America pumpi Khrihfa ah zakhat ah minung pahlei khat lawng nih hin nifatin Bible an rel. A tangmi zakhat ah zaceu sawma tluk khi cu ti thlakhat ah voikhat hrawng khi an rel ti thlakhat ah voikhat hrawng an rel ti. Cun a dang a tangmi 40% hrawng maw 30% hrawng hrang nih cun ti mi Bible relmi an rin ati. Mi Bible relmi an rin. Oh, tuan deuh ka chim ka rawl hrawn pawcawm ai tim mi ka ti mi ka tuan deuh ka sar mar ka chim bal rawl hrawn pawcawm ai tim mi mu mi mi rel mi an rin ti si. La cu ca cun mah cu research an van tuah ṭhan tikah mi chimchom ai rin amah te Bible a keu bal lo mi pa Bible amah te a rel bal lo mi pa mi sermon chom ngai a ṭha tuk ti hrawng hrang pawcawm ai tim mi zungzal ka nunnak la theitlai ai tim mi pawl kha ti si. Mi chimchom ai zum mi pawl an thlarau nun a ṭhang lo ti si. Kum khat hnu kum khat khi an knowledge cu ai a ṭhang nain ka an thluak theihnak tlawmpal te a ṭhang nain an nunnak a ṭhang lo ti si. An nunnak a ṭhang lo. Cun pahnihnak, thlakhat ah voikhat hrawnghrang a caan caan i duak a relmi pawl kha ti si. Thei an tlai kho lo ti si. Thei an tlai kho lo. Cun a pathumnak mi chim a pathumnak study a tuahmi pawl mah te ṭha te Bible ca a rel i study ṭha te a tuahmi pawl cu puitling zumtu an i cang i mah cu bantuk a tuah deuhmi cu pastor te le cawnpiaktu deuh pawl hi a tam u cu study a tuahmi le siangngakchia Bible siangngakchia pawl he kha pawl deuh khan si zapi zara cu an tuah tuk lo ti si study. Bible ṭha ṭha tein Bible ca ṭha tein thuk te piin a rel i study a tuah i a lehlami le ṭha tein a zohmi a lu a taw a letmi minung pawl cu te mi a cawnpiak khotu ah an i cang ti si. Tam mi a cawnpiak khotu an i cang, an zumhnak a ṭhang, thei an tlai. Cun an theihmi, an hngalhmi, an relmi nih khan anmah an ruahnak le an lungput kha a thlen hna. Hi te hi a biapi tuk. Minung tampi nih kei cu Bible ah a um ko nain ka pom lo tiah voi tampi nan chim. Kan chim cio mu kanmah cio. Bible ah um ko, Bible nih a ti nan ti nain kei cu ka pom lo timi pawl hi Bible ṭha tein a thukpi study a tuah lomi pawl an si deuh ti si. Zeicahtiah an khuaruahnak kha Bible hmanh nih a thleng kho ti hna lo. Bible tu kha a um ko zongah kei cu ka pom lo an ti i an khuaruahnak hmanh kha Bible ca nih Pathian bia nih a thleng kho ti hna lo. Kha kha study ṭha te a tuah lomi pawl an si ti si cu. Cun Bible ca ṭha te a tuah lomi cu an nunphung le thlarau kha hmunkhat i challenge pakhat khat i ar i thim awk a si tikah khan nunphung ah an kir lengmang. Phundang ka chim lai. Kha Bible ca nih mi thla um lo a ti hi ta ko sih. Sihmanhsehlaw Bible nih mi thla um lo a ti nain kei cu um bak. Ni zan ah ma cin ka ti ti a ti thawng ka theih ko cu. Ka pom lo ti kha si. Kha mi thla te pawl hna ka zum lo tu kan rak si lio chan i a nungmi Pathian biatak kan hngalh hlan i kan rak theihmi kan rak i ratpi mi zumhnak a si cu ma kha kha. Sihmanhsehlaw Pathian biatak nih zeitindah khuachia khuavang hi a um ning a si zei bantuk dah a si ti kha ṭha tein a kan cawnpiak tahchunhnak ka chim bia mu. Phundang tahchunhnak langhter ning. Laimi nih cun thil sual kan tuah tikah caw te maw vok te maw sathi kan i lonh le sathi kha ngaihthiamnak a sang bik ah kan hman. Sihmanhsehlaw ni ni caan ah Jesuh Khrih thisen kha i ngaihthiamnak vialte lakah a sang bik kan ti i Jesuh Khrih thisen kan i ngaithiam. Sihmanhsehlaw cu pahnih cu a rat ṭi tikah Jesuh Khrih thisen lawng ah kan i cin ti lo i vok thi theng a luan lo ahcun kan i ngaithiam kho lo ti kha si. Vok thi ma sunglawi deuh Jesuh thi. Cucaah cun ka langhter duhmi cu zeidah si ka ti si ahcun Pathian bia ṭha te a rel lomi le a tuak a tan ve lomi study a tuah lomi nih cun an nunnak ah hlawk awk tluk in an i hlawkpi lo i cun ka fale hi kei cu Pathian bia chim awk ka thei hna lo kei cu a thawngṭha chim awk ka thei lo ka fale hi cawnpiak ning ka thiam hna lo kan ti lengmang mi khi Bible ca ṭha tein kan rel lo caah le ṭha tein study kan tuah lo caah a si ee. A rel sawh relmi hi a ṭhalo ti sila a ṭha rel sawh rel hi a ṭha ko nan rel kha a ṭha ve nain rel sawh rel cu oxygen tun bantuk he aa khat a ti oxygen tun bantuk he nunnak fangfang tiang lawng thaw i dawpnak maw i chuahnak fangfang tiang lawng kan hman i sihmanhsehlaw a chungmuru tiang i kan pil khawh lonak cu study kan tuah lo caah a si ti. Cucaah spiritual discipline thlarau le sikan kan timi cu zeidah a si? Bible ca nan rel tikah ṭha tein mi chimchom ngaihnak tiang ai zami si loin cu duakdak ti hei rel sawsawh men si loin ṭha tein mah pumpak hrim nih a bu i cawnnak ah ṭha te cawn i pumpak innte zong in ṭha te cawn i rel i tuak i tan kha bantuk dirhmun a kalṭi lawnglawng ah nan thlarau nunnak hi puitling dirhmun ah nan dir kho lai ti. Cucaah cun thlarau sik kha pahnihnak ah a caan kha nan iPhone a neimi pawl cu nan nan iPhone kha tin van kau law screen nazi zeizat dah nan hman timi khi a lang dih la. Keimah zong ka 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 kan hnu zarh kha zeizat dah zarh khat chungah ka hman ka ti ka van zoh lai YouTube ka nazi pahra ka hman. Zarh khat i YouTube chung i nazi pahra maw YouTube ah khan sermon le cun cawnpiaknak kha ti bantuk bantuk teaching resource pawl kha tampi um ko kha pawl ke ka ngai pah tawn le hei ti duhmi cu cun a sawsawh ka va ngaihmi zong va tampi ko lai. Le Facebook ah hin nikhat ah hin nazi pahnih le cheu in pathum hrawng hra cu a tlang vuak in kan hman cio ti si. Facebook te pawl social media maw social media kha kan hman i a khah lo cio caah cheu Instagram nan hmang, Twitter, Snapchat, Facebook nan hmang e. Cucaah social media minung pakhat nih a tlawm bik nazi pathum hi cu tlang vuak kan hmang. A cheukhat pawl inn i um deuhmi a lawng deuhmi pawl le bang nih cun nazi paruk in pasarih tiang a hmangmi zong tampi kan um men lai. TV a zoh huammi nih cun nazi pahnih reng lo kan hman. Le cucaah cun nikhat chungah minung pakhat nih hin social media phundang ka chim si ahcun kan telephone chungin zoh khawhmi thilri ah hin nazi paruk pasarih reng lo kan hman. Khakha research pawl nih an langhtermi si. Cuti si ah nangmah nih teh Pathian bia relnak ah hin nikhat ah suimilam pa zeizat dah na pek? Voi tampi cu atu ka timi kha si cu tunai ka biahmai ṭhi te kha kan lungthawh ahcun sau tawk le cheng kan rel kan lungthawh lo ah kan rel ti lo. Kha bantuk kha sikan neih lo kan timi ti si. Tahchunhnak ah tutan hi phungchim ning ka si le nazi tam lak te Bible ca ka rel. Nazi tam lak te Bible ca ka rel. Kha he aa pehtlaimi resort tampi ka rel. Cauk zong aa pehtlaimi thlarau lei ca pawl an si maw? Ka pawl ka tampi ka rel ve i kai tim kai tuah le nazi tampi caan ka lak. Ka phungchim lo ah teh pa zeizat dah ka rel ti ka ruah hau ve. Ka phungchim lo ah atu bantuk khan ka rel lo. Maw? Ka rel ti lo. Kha ka si kan nei lo kan timi cu si. Phungchim caan lawng i caan nei lai lio lawng i tar la thiang rel i caan nei lo i rel hleng lo kha si kan nei lo kan timi cu example ka van in pek bia hna mu. Cu ve bantuk in nangmah te crusade kai chawng i tor la cheng i Bible ca rin tung i crusade kai ti lo hnu paohpaoh i a cauk umnak zong theih ti lo kha thlarau lei si kan nei lo kan timi cu si. Cucaah nikhat ah hin a tlawm bik minute pakul in 30 tal khi nazi cuzat in cuzat tiang minute pakul in 30 Pathian bia relnak bak ah caan ka hman lai tiah sikan ṭha tein na suai i Khat ning tein na rel peng a si ahcun na thlarau nunnak a ṭhang hrimhrim lai ti kha a kan chimh si. Pahnihnak ah na rel tik zong ah hin sika neih hau. A cheukhat cu Biakam hlun i voikhat ma rel bal lomi kan um. Biakam thar Mathai, Maka, Luka, John hrawnghrang gospel he a rel nuam le khuaruahhar tuahnak kha tampi ko. Thong khat a damter, thong hnih ti le ro thong nga rawl pek hnga ti pawl sila. Hi rumro hi kan kau la dang kan kau ruam ti lo. Kha zong kha si lo. Bible ca ca dihlak in Pathian thluachuah hnawhmi a si caah tahchunhnak ah amah nih catialtu pawl tampi nih suggestion tampi an chuahmi chungah ka uar ngaimi cu pakhat cu hi si. Pakhat pa nih pastor pakhat nih ca a ṭialmi cu Matthai cauk khi nikhat ah dal khat duahmah in rel law voili tiang chuah na chuah ahcun a zah nawn in na zah cang lai te. Khat khat khan na ti a si ahcun khakha tampi na ca an bawm lai tiah suggestion a tuahmi an um. Hi catialtu pa nih cun zeitindah a ti ti si ahcun Bible ca na rel tikah nikhat ah voikhat na rel tikah Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy mah hi uk nga he Genesis na thok lai i na rel lai ti nikhat ni ah na hni ni ahcun prophet cauk pawl khi ti major minor prophet timi cauk pawl Isaiah, Jeremiah timi khi ni hni ni ah na thok lai Isaiah na thok lai ti. Cu dih hnu ahcun nithum ni ah Matthai, Marka, Luke, John timi khi Matthai na thok lai te. Cu dih hnu ah nili ni ah khin zeitindah na thok lai ti si ahcun Paul cakuat na thok lai ti. Paul cakuat Timote maw hei ti bantuk khin na thok lai na rel lai ti. Cuti te i na rel duahmah ti kan Bible ca anih lak ai peh ton i ai peh ton i na thlarau nunnak ah tampi khani khan an sersiam lai na theihnak ah na hngalhnak ah tampi an sersiam lai ti. Culo kumpi kum thum kum li kan um i kum thum kum li chungah biakam hlun kau lo bak i biakam tham kan i ziaknak hrawnghrang lawng kan kau peng sam kha caan caan ah kan van kau cu hrawng lawng kan kal tikah kan thlarau nunnak ah Pathian bia cu ai peh ton dihmi a si caah sikan neih lo si ka zong kha. Cucaah ningcang tein na ca na rel tik zongah hi ni ah hi hi ni ah hi hi ni ah hi hi tiah ṭha tein na relmi kha a biapi tuk le ti. Pathumnak ah Bible relnak kongah a timi cu reading plan na ngei lai. Kum thum ahcun cauk Bible ca ka lim lai. Kum khat ah cauk ka lim lai, kum khat ah ka lim lai, siloah kum hnih ah ka lim lai, siloah kum thum ah ka lim lai, siloah kum li ah ka lim lai. Hi tete hin ka rel a si ahcun kum khat ah ka lim khawh. Hi tete ka rel ahcun kum hnih ah ka lim khawh. Hi tete ka rel ahcun kum thum ah ka lim khawh timi plan ṭha tein nai suai lai ee. Kha donghnak lei. Bible cazah memorization Bible cazah Bible ca hi a zah in na zah i na thluak chungah na thinlung chungah na Pathian bia hi na store ti na chiah i na rawn i na fim a hau te. A ruang cu mi tampi nih Bible cazah hi thazaang kan pe ti lo. Pastor tampi zong nih ho paoh nih digital chan a si caah hin kan herhmi paoh khi dukdek computer van hmeh le a chuak dih tikah hin Bible ca a zah khi kan huam huha ti hna lo. Le cucaah cun mah a ngaingai tang a si lo. Na thinlung chung le na thluak chungah Pathian bia khan na rawn tikah Thiang Thlarau nih amah le a herh zawn te amah a char lai i thluachuah a pek lai i na nunnak caah hmual a ngei a ti. Tahchunhnak ah na thin a hung. Na thin a hun lio ah Bible ca na rak zahmi ai telmi cu na thinhunnak ka ni tlakter hlah timi kha a rak um cang tikah khati kha a van in theihter ṭhan aw thinhunnak ni tlakter lo ding hi Pathian bia a ka cawnpiak ti kan na theih la. Bil pek awk kong ah na lungre a theih tuk cuahmah lio ah khan khoika dah um hnga ti cu kawl len le na hmu la lo. Sihmanhsehlaw na rak zah ciami te ah Matthai ngan paruk ei awk din awk ni le puan fel ei kong nan lungre thei hlah u. Van vate hmanh ka cawm ahcun nan nih cu nan sunglawi deuh lo maw? Nan lungre thei hlah u, keimah nih kan dawt ko hna timi bia kha na rel tikah cu nih cun na nunnak ah blessing mu spiritual blessing thlarau in thluachuah tampi khan kan aan tin coter. Atu lio COVID lio a si ta kan lungre a thei tuk kan thin a phang tuk awlok chong kan um kan thi ko lai lo maw kan ti lio ah na rak zami te Sam 91 na pawng ah thong thong an thi lai, na velchum ah a tawng an thi lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah, nang cu zeihmanh nih an tawng lai lo, zeicahtiah keimah nih kan umpi timi na zahmi te kha Pathian nih a hon i hngalhter ṭhan tikah cu bia nih cun na nunnak thazaang a pek ṭhan i nifatin thlarau ram na kar le na hlannak ah cu nih cun an dirpi ṭhawnnak an pek eh ti. Cucaah zeitindah Bible ca zah lo bakin zeitindah Bible ca lungthin chung zong a um ve loin a cacang na vai chinchin lo hmanh ah a bia zong a um ve lo a si ahcun zeitindah a um lomi pi cu Pathian nih cun thluachuahnak a pek khawh lai. Senior pastor phungchim pengmi kha Pathian nih hin a bia he a kawl a ti. A bia a kawlmi kha cu bia cu na thinlung na chiah tikah thlarau nih a herh tik caan poah thluachuahnak a pek cucu na thlarau nunnak caah khan a ṭhami si. Le cucaah sikan kan ti tikah Bible ca kan rel ning caan kan pek ning kan rel dan te hna le Bible ca commitment kan neih ning te hna kha a rak biapi. Voi tampi kan nunnak cu Pathian bia study tuah kan huam lo. Biatak te rel kan huam lo. Mi chimcham pacawm kan i tim. Mi chimcham kan i rinh. Sermon pakhat cu tikah biatak le tak lo hmanh kan thei kho ti lo. A dik le dik lo hmanh kan thei kho ti lo. Zei a si set zong kan i fiang ti lo. Pakhat ara a phunphun an chim cio Bible ca an i lak cio zei a si set kan fiang ti lo. Zei ruangah kha dirhmun kan dirnak Bible ca pei kan rel lo cu. Study pei kan tuah lo cu. A rel sawsawh lawng pei kan rel cu. Thlarau sikan kan timi cu kha bantuk ah this ṭha tein study tuah kha a si ee ti. Kha pahnihnak a ran deuhnak kal cang lai i pahnihnak a chimmi cu thlacamnak he pehtlai in a chimmi si. Jesuh Khrih lawh na duh taktak a si ahcun thlacam lo cun Jesuh Khrih lawh khawh si lo a ti. Maw? Jesuh Khrih nun can ziaza taktak lawh na duh a si thlacam lo in lawh khawh si lo. George Muller nih a chimmi si. Zei ruangah Jesuh Khrih hi thla Pathian fapa si nain thla cam peng. Rawl ul zongah rawl a ul, mipi sin zongah thla cam, amah te lawng zong thla cam. Pathian fapa si nain thla cam zungzal. A ruang cu Pathian hi hawikomhnak a nei peng ee. Tunai cu Bible relnak kong ka chim si. Cucaah thlacam kan timi zong a bu i thlacamnak nai tel a hauh bantukin pumpak hrimhrim in thlacamnak devotion, pumpak hrimhrim in biakṭheng thlacamnak na ngeih ve hrimhrim a hau. Pakhatnak. A pahnihnak ah na chungkhur khar he zong thlacamnak nan ngeih a hau. Cun a pathumnak ah Khrihfabu thlacamnak hrimhrim zongah nai tel a hau i cuti cun a ṭhan a hau. A cheukhat cu pumpak thlacam kan ṭhawng nain kan chungkhur khar ah thlacamnak kan tuah kho lo, kan chungkhur khar ah kan fail. Khrihfabu ah thlacamnak kan i tel kho lo, kan fail. A cheukhat cu Khrihfabu lawngah zapi lak lawng kan tel i pumpak thlacamnak kan nei kho ti lo, chungkhur khar kan nei kho ti lo. Kha tikah kan ṭhan awk a ṭhan khawh lonak a si ee. Cun a cheukhat cu huam caan ah saupi thlacam kan hmang. Saupi cam kha pei a ṭha lo tinak si lo. Kan huam caan ah tor le cheng kan cam i kan huam lo caan ah kan cam bak ti lo. Cucaah cun Pathian biak kan timi cu huam caan i bur ti kal, huam lo caan i ngol, hnu i chit i kir, kha bantuk kha a si lo. Cucaah sikan kan timi te kha si. Na huam zongah huam lo zongah a sawng kan um tikah kan huam zong huam lo zongah thaw caan te ah kan tho i cia caan ah kan ciah peng tikah cun kumpi kum khat ai khon tikah cun tampi kan nunnak ah ṭhathnemnak rak phak bantuk khin thlacam kan timi zong cu na huam caan ah si lo, na huam lo caan ah si loin punghman te Pathian sin i sehchih te thla na cam kha a rak biapitnak a si. Cun thla kan cam tikah cheu cu persistent prayer, thla kan cam tikah cheu cu tei kan ma lo, kan lungdong. Kum khat ca thla kan campiak hna kan u kan nau, kum hnih thla kan campiak hna kan lungdong. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih kan cawnpiakmi cu lungdong lo thla cam zungzal lo ti kha kan cawnpiakmi a si. Mah cu lungdong lo i thlacam kan timi cu sikan ngei cu si cu. Zeicahtiah a bia nih lungdong lo in thlacam u timi sikan kha a suai cang i cu i kan nih kan lung a dongh khet a si ahcun sikan kan phuk kan kan chu phoh tinak si. Cucaah cun Pathian bia nih thla nan cam tikah zulhphung sikan kan suaipiak hna, lungdong lo in thlacam u, teimak tein thlacam u, lungsau tein thlacam u. Thla nan cam tikah hin lunglawmhnak he Pathian sinah thlacam u. Thinhan bu hna, ngaihchiat bu hna thla kan cam. A phunphun in maw, a phunphun in thla kan cam mi um men lai. Pathian nih lunglawm tein maw thlacam u. Cun midang ca zongah thlacam u ti kha a kan ti. Cucaah cu bantuk tete cu kan theih chih i cu lungput he cun zumhtlak tein sehchih tein thla kan cam ding kha Pathian bia nih a kan cawnpiak. Kha pakhat te kanmah chungkhur khar thlacamnak in tahchunhnak van in pek ta hna ka duh. Kan i chungkhur kar thla kan cam tawn ni ah hin tuan deuh hrawnghrang hna cu kan hi catlap te hin ka rak print i thla kan cam tawn ah din ka tuahpi tawn mi hna cu nikhat ni paoh ah hin kanmah chungkhur khar ca thla kan cam lai ka ti. Keimah caah detail tein nan cam lai, ka nupi caah, ka fapa caah, kanmah chungkhur kar ca lawng thla nan cam lai. A dang kha a herhmi cu nan cam chih ko lai na a biapi cu kanmah caah nan cam lai. Na hnihnak paohpaoh keimah i ka nu le ka pa le ka u ka nau ka cingla rualchan ca thla nan cam lai. Nithum ni paohpaoh kan nu Esther i a nu le a pa, a pi le a pu, cingla rualchan, sahlawh rualchan vialte ca nan cam lai, a hlei khun in. Nili ni paohpaoh hi Khrihfabu caah, Khrihfabu a zawmi, a fakmi, ai pum lomi, a zeizong vialte caah detail tein thla kan cam lai, kanmah ca kan cam ti lai lo. Cun ningani paohpaoh hi vawlei cung i Pathian rianṭuantu vialte hna an caah thla kan cam dih lai. Niruk ni paohpaoh hi ram le miphun caah bak ah thla kan cam lai. Zarhpini paohpaoh hi special in thlacampiaknak a herhmi tete kan campiak hna lai. Khakha ṭha bik ka tinak si lo. Voi tampi cu thla kan cam tikah chungkhur khar nan thlacamnak kan i chiar te thlacammi zong nan um men lai. Thla nan cammi Bawipa ka pe ka pe ka pe ci ci ti kanmah ca lawng te thla kan i cam. Kanmah chungkhur khar ka rian ṭuan tlamtlin nak hnga ka fale zong bochanmi an si nak hnga ti rawkrang khi kan cam peng le a ngaitu pa dirhmun kan hei zoh piak ve hmanh u law ni nizan cu hmacina ka hel ka ti atu na ti chan ti si hnga le roi lai zong a bawipa kan tamter ko ti le kanmah ca rum lo kan cam peng le kha zong kha si kan neih lo si a ngaingai takte ti si lo ahcun thlacam hi zum lo tu ca zong ah thlacam ding kan nei kan ram miphun ca zong ah thlacam ding kan nei vawleicung mission rian vialte ca niruk ni van rat i ani ca thla kan cam la ti hrawng hlang lawng kha rin ding si lo inn te hrimhrim in kha bantuk tein kan i suai i thla kan cam ding kha a rak biapi taktak mi si ti kha van chim ka duh kha pathumnak worship discipline Khrihfabu ah tunai ka chimmi he khan van van huap ko ning law Pathian kan thangṭhat tikah hin Pathian kan thangṭhat tikah pumpak tein Pathian thangṭhatnak kan ngeih a hau i Khrihfabu zong kan ngeih a hau i chungkhur khan kan ngeih a hauh bantukin thla kan cham tikah hin teidor tein Pathian kan thangṭhat tik zongah teidor tein Pathian thangṭhat a herh. True worship involve humility tiah a ti. Teidornak lungput he Bawipa a thangṭhatmi kan si ding hi a biapi tuk. Caan kan hman tik zongah teidornak in Bawipa a thangṭhat i Bawipa si a ko aumi kan si ding a biapi tuk. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in worship kan timi ah hin surrender nun i apnak ai tel chih. Nun i apnak ai tel zungzal. Cun worship kan timi Pathian thangṭhat kan timi ah hin reverence upatnak ai tel zungzal. Bawipa hi upatnak pek loin thangṭhat khawh a si lo. A rian ṭuan khawh zong si lo. Cucaah cun Pathian hi kan upat maw, Bawipa hi kan ṭihzah maw, ṭihzahnak taktak he a rian kan ṭuan maw, ṭihzahnak taktak he Bawipa kan thangṭhat maw ti kha kan i check cio a hau. Tahchunhnak atu ni ai pummi zong hi nazi pahnih le cheu chung kan i pum lai i Pathian nan thangṭhat chungah hin huam bu tein ma nan thangṭhat, vuivai bu tein dah nan thangṭhat, hnek chom in dah nan thangṭhat, lunglawmhnak he ma Bawipa nan thangṭhat, nanmah nan i theih dih cu. Nan chuak lai i nanmah le nan nan rat ning cio te khan thluachuah nan rak dong ko lai. A cheu cu huam lo ngang in a rami nan um a si ahcun zeipipa nan i chuahpi lo men lai. Sihmanhsehlaw Pathian thangṭhatnak nan rat tikah lungthin dihlak he zeidah Bawipa sin ka Bawipa sin in nihin ah thlarau laksawng le zeidah a thluachuah ka hmuh lai i zeitluk in dah Bawipa ni ni caan ah hin ka nunnak dihlak ka thangṭhat lai tiah hla a sami pawl le ṭawan ei ah a sami pawl kan i dang ko. Cucaah Pathian nan thangṭhat tikah lungtho tein upat bu tein toidornak he surrendernak he Bawipa nan thangṭhat ding hi a biapi tuk ee ti kha a ka cawnpiak ma si. Kha serving no serving kong tlawmpal va chim ta ning la. Vawlei cungah hin kanmah lawng a nung khomi kan si lo. Vawlei cungah hin atu i a rami nan hnipuan nan angki van zoh u law keimah a chim ning law ka den hi made in China Tuluk ta kai hruk. Ka hmawca hi Thailand ta si kho men. Ka bawngbi hi Korea ta si kho men. Ka taisawm hi German ta zong si kho men. Cun ka nazi hi American chuak a si. Mu keimi facang hi India facang, Thailand facang ka van ei. Ngapi ka van ei mi hi Kawlram ta ka van ei. Ka ti duhmi cu keimah pakhat nih hin dahawh. Cucun ka van i mongmi motor hi Japan ta ka van i mong. Keimah lawng ka nung kho lo, vawlei cung pumpuluk he ai hrawmmi ka si. Nan van fiang thiam lai tiah ka ruah. Hi thil pakhat kai hruk khawhnak dingah nan hmaika ti hi ka dir khawhnak dingah hin vawlei cung tampi kutke an rak samh cio, rian an rak ṭuan cio i an rak cawlcanghmi kha nihin i keimah nih ka van hmanmi a si. Kan hnipuan, kan ka angki, kan ei kan dinmi tiang zong kha vialte a si. Khrihfabu zong cu ṭhiamṭhiam a si. Ni ni dirhmun nan dir khawhnak ka ti nan ṭhut khawhnak he cunglei in aw vialte a tlaitu minung an rak um ruangah pakhat ṭha tein na ṭhut khawhnak i na ngaih khawhnak a si i thianghlim tein nizan ah rak kan thenhpiaktu nan ṭhutdan vialte an tuahpiaktu pakhat an rak um caah a si i hi vialte nan ngaih khawhnak hnga ding caah thitdeng in thla rak cammi minung pawl zong an rak um i thitdeng in caan zeimawzat pek in study a rak tuahmi minung pawl zong an rak um i Thawhlawm a tho pengmi pawl minung zong an um e. Hi building saknak ding ca thideng in phaisa a rak thomi pawl minung an um i hi bill a pe pengmi pawl Khrihfabu nan um ruangah hin hi pakhat dir ṭhut dir khawhnak dingah tuhi na ṭhut khawhnak a si. Cucaah Pathian nih hin minung a rak kan ser tikah hin kanmah pakhat te lawng in a ṭhu a dir kho in a rak kan ser lo. Vawlei cung minung kan kut kan ke hi rak samh cio in a ṭhim in rak ṭuan cio i cu dih hnu in a rak chuakmi theipar kha tlan cio ding Pathian nih hin a rak kan sermi kan si ti kha langhter ka duh. A pahnihnak ah kan mission taktak cu kan i timhmi kan rian kan mission cu zeidah a si? Midang ca i rianṭuan kha a si a ti. Kan goal cu zeidah a si? Pathian sunparnak a langhnak hnga ding caah a si a ti. Cucaah cun pei kan hnu zong ka chim kha Korin kuat khat kan zoh a si ahcun Pathian nih thlarau thil pek a phunphun um phungchim thiamnak cawnpiak thiamnak a phunphun an pek cio hna um nan dihlak tein pahrang an pekmi vialte hna i a pakhatnak cu Pathian sunparnak caah a si. A pahnihnak cu midang ca ṭhatnak ding caah a si. A pathumnak cu nanmah ca hrimhrim ah ṭha ve ding in Bawipa nih aan pekmi hna a si. Cucaah nanmah hi thil pek nan si tikah nanmah ta lawng a si lo hi ka ti lengmang ka ti ka rak chimmi te kha si. Cucaah ni nih a rummi kan um lai, kan rumnak hi kanmah ca lawng a si lo. Bawipa sunpar le ngannak ca le midang ca hrimhrim ah a si. A fimmi kan um lai, kan fimnak zong Pathian ca le midang ca le kanmah ca a si. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in hlasak thiam maw, aw ṭha maw, thil phunphun kan neihmi ah khat cio lai lo. Cu vialte cu midang hrawmhnak ding caah le Pathian sunpar le ngannak caah a kan pekmi a si. Cucaah cun kanmah hi zei kan ti lai cu Pathian nih a kan pek ning tein sikan nei tein kan hmang maw ti kha pakhat cio kan i check ding ah hin a biapi tuk ti kha va chim ta ka duh. Na tuah khawhmi na thawhka le cangka in serving serving discipline na tuah khawhmi cu na thawhka le cangka in na chungkhur khar kha thil hme te a si breakfast na serpiak khawh. Jesuh Khrih zong nih khan thaithawh a serpiak hna. Johan ngan pakul le pakhat a hme 12 ah Jesuh Khrih nih zultu pawl kha a auh hna i nga kha lawng an cheh i nga an tlaih khawh le cangka khan Peter te pawl nga tol cheng an tlaih khawh khan rau hi kan serpiakmi hna breakfast hi thaithawh he rak ei tuah u a ti i serving Jesuh Khrih nih a thawk. Jesuh Khrih nih a ti ṭhanmi cu hong u Johan 13 ah a auh ṭhan hna i an ke kha a ṭawlpiak ṭhan hna a ti. Cun Jesuh Khrih nih a chim ṭhanmi Matthai ngan pakul ah kei cu nanmah nih ṭuanpiak ding ah ka ra lo, keimah tu nih nanmah pawl nan rian ṭuanpiaktu ding ah hin ka ra tiah Bawi Jesuh Khrih nih a chim. Cucaah Khrihfa nun kan timi cu serving, Khrihfa nun kan timi cu midang midang ca i rianṭuan, midang ca i nunnak phum le midang nun hrawmh kha aa tel zungzalmi a si. Nun kan hrawm lo chung paoh cu kan nun a ṭhang kho lai lo. Nun kan hrawm lo chung paoh cu kan nun a der zungzal lai. Zeicahtiah hmuh leinak in pek lei ah thluachuahnak um deuh. A tangka lawng si lo. Hmuh leinak in pek lei in thluachuah um deuh ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Kha offering a donghnak lei ah offering thawhlawm peknak kong ka chim ta lai. Thawhlawm thawhlawm peknak kong ah offering kong ah hin van chim ta ka duhmi cu hi a si. Thawhlawm kan pek tik zongah lungchuah zat paoh in pek ding kha a si tuk lem lo. Ti duhmi cu a tam lei na lungchuah i a caan caan in na pekmi cu ṭha ko asinain na lungchuah lo tikah teh na pe maw ti kha ruah a hau. Thawhlawm ah tahchunhnak ah kum thong nih le kum 19 ah tu kum chung paohpaoh cu fang nga peng in thawhlawm ah ka thawh lai ti kha kum hram thok tein nai seh ci thla na cam awk si. Kum thong nih le kum 20 cu Pathian nih ka lahkhah zong kai ter deuh cang i kan dirhmun zong Bawipa nih thlaw kan chuah i kum thong nih le kum 20 cu fang hra peng ka thawh lai. Kum thong nih le kum 21 cu fang 15 peng ka thawh lai. Kum thong nih le kum 22 cu fang 20 peng ka thawh lai. Tiah i sehchihnak sikan te he thawhlawm kan pek tik zongah kan i sehchih a hau. Cu lo ahcun a nek um poah a nek na thlak ko lai. Fangkhat um le fangkhat na thlak lai, fanga um le fanga na thlak lai, fanghra um le fanghra na thlak lai, 20 um le 20 na thlak lai. Pulpit cung hna na to le bang i sawng ca hna si le siang lo ngang khin sawng ca na thlak khawh mi si. Kha bantuk peknak kha Bawipa nih khan aw an lungthin tak lo an ka pek ti kha theih. Cucang kei zong hi kai seh chih bak. Kai pum lo zongah ka dangdang i kai kan bu kai pum lo kai dangdang kai pum zongah 2020 cu thawhlawm bupi kai pum i thawhlawm paohpaoh cu a tlawm bik cu zat cun ka thawh hrimhrim la tiah thla kai cam nan i ka thawh. Kum vui ah zeitin kai kam la ka thei rih lo Bawipa sin thla ka cam ve te la. Cucaah cun cu bantuk i kan thawhlawm kan peknak ah cheuhra cheukhat kan thawhnak zongah cucun a dangdang mission ca kan thawhnak zongah kan i seh chih si kan te kan thawh kho biapi tuk la. Pakhat pa a min ka chim lai lo. Cu pa nih cun ka thawhlawm kong he pehtlai in tlawmpal te cazin nan ka pek piak nan kum dih ṭhikai nan ṭial ning he a kaih lo a ti. ka thawhlawm nan pekmi nakin a sawt deuh caah van kan vei ṭhan u ti. Si maw kan ti khai na thawhlawm thawhmi kum khat chung na thawhlawm thawhmi rak kan kua kan ti a kan kuat. A kan kuat i ka lau bak. Thawhlawm hi zarh khat ah fangkul peng in kum dih tiang a thawh. Mission ca ah hin thla khat ah 50 peng in kum dih tiang a thawh. Building caah 100 peng in punghman a thawh. A cheu ra a cheu khat 300 ma 400 maw kha ning te khat a thawh peng i a ṭum zong um lo a kai zong um lo cu ning te cun kumpi kum kha chung a thawh dih. Zeitluk in dah sehchih nun na ngeih dih ka langhter duh mi si mah kha. Kannih cu a caan caan ahcun tang kan i kholh caan hna lo. Tang kan i khomh caan hna lo. Ka ti duhmi cu tangka fang ka fang hi ka a biapi lo ka ti nak si lo ee ka chim duhmi te hi ka chim duhmi sehchihnak kan neih lo tikah khan a nek um paoh khin dawh kan kal cu. Cucaah a nek paoh khan si loin sehchihnak taktak na ngeih ahcun a nek na ngeih lo zong check na tial ko lai cu check na ngei ko cu. Check na tial hrimhrim lai a thei ko. Cucaah cun Pathian sin i kan i pekmi kan thawhlawm zong hi sikan nei tein sehchih te i Bawipa sin kan i pek tikah hin Bawipa ai lawm ve cu. Cuti tikah sehchih ah a ti deuh ah ka ti khawh lo sula ti fangkhat rumro sehchih zong ka si fawn hlei lo ee. Ka ti duhmi te cu kha bantuk te kha a si ti kha van chim ta ka duh mi si. Cucaah a donghnak ka bia ka fun si ahcun thil tampi ummi kha bia kan si ko seh law ka bia ka fun si ahcun Paul nih Philippi ngan 3 he 12 14 a timi cu kei cu spiritual journey thlarau lei kar ka hlannak ah hin a ti boxing ai thongmi bantukin timhmi ngei tein kom e a ping a pang ka thong sual nak hnga lo ding caah kai zuam a ti ṭha tein zeidah ka tuah awk zeidah ka ti awk zeitindah ka nun awk zeitindah ka thawh awk zeitindah thla ka cam awk zeitindah Bible ka rel awk zeitindah dah a rian ka ṭuan awk a si ti kha timhmi te ka nei cu timhmi ning te cun ka thong e a ping a pang ka thong nak hnga lo ding caah kai zuam a ti Kawltung le ka tli cu kawltung i zungzal nunnak sui le chin ka hmuh nak hnga ding caah ka pum kha fakpin ka hrem i ti zeicahtiah a uai khomi pangpar ca hmanh ah kan tli ka si ahcun a uai kho ti lomi zungzal nunnak caah cun sikan ngei tein ka nun kha train ka tuah ee. Paul kan tluk lonak cu anih cu timhmi ngei tein a kal. Timhmi ngei tein thla cam, timhmi ngei tein Bible rel, timhmi ngei tein rian a ṭuan i lungthaw men le ṭukmaṭak men lungthaw kha ka soinak um lo. Ka ti duhmi cu thawh caan thawh lo caan ti paoh i zei te paoh i ummi si loin ningcang tein a spiritual journey a discipline sikan ngei tein kar a hlan tikah Paul nunnak zeitluk in dah duh a va nun kha. Paul Jesuh Khrih kum 30 le kum thum vawlei cung rian a ṭuan lio ah zeidah ti? Kei cu ka pa nih a ka thlah hnawhmi hi pakhat hmanh hrelh lo tein a dihlak tein tlamtlinh dih kai zuam. Atu cu ka lim cang a ti Bible chim. Cucaah Khrihfa kan si hnawhchan Pathian lei taktak ah Jesuh Khrih kan lawh khawh ve nakhnga kan thlacau kan thlarau nunnak puitling taktak kan phak khawh nakhnga ding caah cun spiritual discipline pumpak cio nih kan ngeih a herh. Pumpak cio nih thlarau ah i sehchih le i biatak kan hau. Huam caan, huam lo caan, lungthawh caan, thawh lo caan, duh caan, duh lo caan ti a si loin sehchihnak nun he Bawipa ai tlaih i a zul i kar a hlangmi kan si a hau i pumpak le zapi ai ṭhen kho lo. Pumpak zongah kan neih bantukin zapi lak zongah kan neih i kar kan hlan lawnglawng ah cu puitling dirhmun ah cun kar kan hlang kho lai ti hi tuni caan ah van chim ka duh mi si. Cucaah kan nunning he daithlang pathok si loin sehchihnak he timhlamhnak te he sikan ngei te Bawipa sin kar kan hlan ding he a biapi ko ti kha sawm kan duhmi hna si. Chimtu keimah ca ngaitu kan dihlak ca Bawipa thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.